Üst solunum yolları burun, geniz, boğaz bölgelerinden oluşuyor. Aşağıya doğru solunum yolu, nefes borusu ve akciğerleri takip ediyor. Üst solunum yollarındaki burunda, genizde veya boğaz bölgelerindeki herhangi bir dirence karşı nefes alıp verirken insanların geceliğin ses çıkartmasına horlama diyoruz. Genellikle bu boğaz bölgesindeki dokuların gevşemesinden kaynaklanıyor ve bu bölgedeki dokular hasta nefes alıp verirken veya kişi nefes alıp verirken titreyince ortaya gürültülü bir ses çıkıyor. Bu gürültülü sese biz horlama diyoruz.